Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, Daniel Marçal hateten, primeira vez hala'o sensibilizasaun kona-ba prevensaun HIV SIDA iha munisípiu Dili. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, kazu HIV nian númeru aas liu mak iha munisípiu Dili, ho totál kazu iha 1988. Haree ba númeru ne'e, Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, Daniel Marçal, ba jornalista sira liuhusi diskursu iha ámbitu sosializasaun kona-ba vírus HIV iha munisípiu Dili, sesta semana kotuk dehan, munisípiu Dili kazu HIV aas liu. Tanba ne'e, INSIDA hakarak fahe informasaun detallu ba funsionáriu no mós autoridade lokál sira atu bele halo prevensaun. Pelumenus moras ne'e iha nia de'it, vírus ne'e iha nia de'it, labele da'in tan ba ema seluk. Tanba ita haree ita iha Dili laran maka 1400 resin ona, ne'e mak kazu ne'ebé mak rejistadu ne'e. Ida be seidauk rejistu ne'e sei barak liután. Agora, hosi kazu ne'e ne'e, transmite barak liu, liuhusi feto ho mane. No mane ho mane. Seksu ne'ebé la iha responsabilidade. Nia deklara, númeru 1988 ne'e rejistu ona iha Ministériu Saúde. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Servisu Munisípiu Investimentu Dezenvolvimentu Integradu, Filomeno Smith, agradese ba INSIDA ne'ebé sosializa ona vírus HIV ba autoridade lokál no mós funsionáriu sira iha munisípiu Dili para ida-idak halo prevensaun ba moras HIV. Moras HIV, moras ne'ebé la iha ai-moruk atu kura. Tanba ne'e informasaun ne'e importante tebes ba komunidade tomak iha munisípiu Dili. Jenice da Costa, STL News.